Distritu tolu labele hasoru distritu 10. Ida-ne'e mak ita hatene. Tanba saida? Polítika mak imi halo mak hodi mosu krize 2006. Tanba imi hakarak fahe. Lorosa'e, loromonu imi hakarak fahe. Dehan katak imi lorosa'e mak halo funu. Maibé funu loloos ne'e mai husi loromonu, la'ós funu husi lorosa'e. Mas funu husi loromonu mai. Ita hakarak ko'alia hanesan ne'e de'it. Labele ambisi. Tan saida, tuir loos foin daudaun ne'e, maun Leranan Timor mak sai ba prezidente agora daudaun ne'e. Tanba polítika imi na'in-rua, taru matan-ruak ho Lú-Olo nia polítika fo'er maka. Hodi maun Xanana, hodi foti maun Ramos Horta, hodi bá to'o asume hanesan prezidente repúblika agora ne'e. Tuir loos maun Leranan Timor mak sai prezidente ba agora ninian. Ne'e tuir prediksi ne'ebé ha'u hatene. Ha'u-nia prediksi la sala. Maibé tanba polítika. Ba na'in-rua nia polítika fo'er mak estraga para maun Leranan Timor labele ba prezidente. Maun Leranan Timor kan sai husi forsa. La'ós naran sai de'it. Maun Leranan Timor sai husi forsa, prepara an atu sai ba prezidente. Maibé tanba polítika ba na'in-rua ninian, taru matan-ruak ho Lú-Olo ninian fo'er mak estraga hodi maun Leranan Timor la ba prezidente. Buat mak ne'e hatene. Atu gosta la gosta, ne'e kestaun ba imi-nian. Atu ko'alia maka'as Timor laran tomak, rai husar maka atu bele ko'alia. Monta Forsa Armada ne'e iha rai-klaran. 74, 75, monta Forsa Armada iha distritu Aileu, munisípiu Aileu. Forsa Armada hamriik iha Aileu. Ne'ebé iha buat mak ne'e moris fatuk munisípiu Aileu.